aku udah bikin makers ke sini, dan ini kalau aku nggak tahu viral atau enggak. So di video kali ini aku bikin lagi, dan ini pakai tadi, dan aku langsung buka dan aku nggak video. So di sini ada ini, ada pokoknya itulah. Terus habis itu ada pack warna gitu. Terus habis itu di sini ada packagingnya. Ini kalian nggak bisa lama-lama, aku juga nggak tahu. Nempel guys, ada packaging dan sarung ininya. Terus habis itu ada ini ada stick dan pengaduk. Terus habis itu ada cairan A dan sprinkles, cairan A dan cairan B. Terus habis itu ada sarung tangan dan ada sendok lagi banyak, dan harus warna lagi. Saya bikin, aku baru ngerjain PR. Pertama ada cetakan. Oke guys, so aku bikinnya pakai sendok aja ya, karena itulah ceritanya. Pertama masukkan cairan A. Sekarang kita mau memakai ini dulu ya teman-teman, namanya sarung tangan. Kalian komen di bawah ini aku bakal kebalik atau enggak. Aku benar-benar kagak tahu kebalik atau enggak, aku nggak tahu. Terus satu lagi, ini yang plastik ya, bukan yang ketat. Oh enggak terbalik. Usahakan pakai sarung tangan agar dengan saya kita bikin. Pertama kita masukkan cairan A. Aku enggak pakai ini, aku enggak pakai video. Dan ini aku sebenarnya ada caranya, tapi aku nggak mau pakai itu. Masukkan 4 sendok. Terus gini aja, udah terlalu banyak dan cairan A-nya. Dan ini teman-teman, jauhin ya dari kakak, dari adik-adik. Yang punya adik komen di bawah, takutnya nanti diminum karena dia nggak tahu ini apa namanya. Sudah, itulah. Terus habis itu kalian langsung masukkan cairan B 1 sendok. Terus kalian aduk cepat-cepat, aduk sampai merata. Nih, sekarang kalau ini berbusa. Ini guys, ini tuh persis kayak punya Kia Ricis guys. Dan oh my god, ini panas guys, bener-bener panas. Pokoknya kalian aduk ini, nanti lama-lama panas. Terus habis itu kalian tunggu kayak slime guys. Ini panas. Oh my god, ini bakalan cepet kering guys. Dan bener-bener kayak slime, dan bener-bener panas dan padat banget, nggak bisa di squish ya, karena aku kebanyakan lem box. Udah mau jadi guys, ini bener banyak banget dari ini. So aku kayaknya ini belum terlalu cair sih, karena ini bener-bener fail sekarang. Dan aku dari tadi udah nunggu, dan kata perintahnya adalah taruh
cepat-cepat jika sudah berbusa. Tapi aku naruhnya nggak berbusa sih. Oh my god, ini nggak bisa di ini, dan ini udah jadi cepet banget. Aku baru dari awalnya udah. Oh iya guys, udah jadi, dan ini nggak slow rolling. Dan ini dia jadi nggak bisa di squish. Tapi ya nggak apa-apa lah, yang penting kita punya squish. Nih, nggak slow rolling. Oh, ini bisa di squish. Tapi hard. Dan ini juga kagak enak. Ada asap. Dan ini nggak kayak langsung di fake guys. Dan kalau taruh ke tangannya ya benar-benar. Dan ini di sini tuh nggak terlalu soft, dan di sini soft, agak soft gitu. Aku suka banget sama squish yang karena dia tuh langsung ini. Dan kalian jangan lupa lah beli squishy maker kit. Nih, squishy maker kit, dan squishy-nya tuh bener-bener ya kalau dibikin tuh ya ini kan. Tapi ini tuh nggak slow rising. Ya tapi nggak apa-apa ya teman-teman. Dan nanti oke, dan kita masukkan ke packagingnya. Packagingnya basah kena pewarna. Susah banget. Gimana sih? Oh ya guys, jangan lupa subscribe, komen, dan share video aku di Ceria Asal. Dan jangan lupa subscribe video Ceria Asal yang warna biru, karena itu bapak aku. Dan yang pertama masuk YouTube dari keluarga aku tuh bapak aku. Dan ya, aku masukkan ke packaging. Ini packaging sebenarnya dari aku benar-benar bersyukur banget sama Tuhan karena sudah kasih aku squishy ini. Walaupun gak slow ya nggak apa-apa ya. Saya guys, jangan lupa subscribe, comment, dan share, and bye bye.